Bafethu ndathi mhla ngiqala ukubona uPhakela Umthakathi enoXolani Khumalo lo we-Action SA bese site lase Vosloorus bematsha. Ndathi khona into ephekwayo noba kunini izavuthwa. Namhlanje nge-17 kaJuni 2026 ndibabone bebonke futhi nongizwe kwisite laseThembisa. Bajoyinwa ngubani? Bajoyinwa nguSkim GP. Ha. Uyena usuka kweliphi icala ke ngoku? Usuka kwelicala le Mayibuye Africa le yabo Floyd. Bafethu yona ikhona into ephekwayo and ndithanda into yoba ngoku noko ngaba bajonka bonke amaxhego lana amaxhegokazi bababeke half clutch bababekelele kude ngoku bafuna ukuziphathela izwe labo ngokwabo. Hayi bafethu enye sisemva kwabo sithi nje qhubani thina sizalilizela xa kumele sililizelile sizaniphekela nina vukani ekuseni nihambe niye nolungisa ilizwe thina apha ezindlini nizafika nje siphekile nyawuthi nifika madoda udiniwe inyawo zinuka irifu zinuka sawunikhulula sinizisela amanzi ashushu ndinicela iplate nyawuzivumala nihlele ezisofeni thulani nje nibukele nini. Hayi futhi yabo xa ufika usithi namhlanje udiniwe cimbi futhi sibe sikusokolisa qhubani nina sithi nje sinijongile so bebese sathi laseThembisa. Hayi bafethu biphumile iThembisa ngapha eMpumalanga ivele yaba nento nje ethi hayi umuntu omnandi yaphindwa bebephindile namhlanje eMpumalanga futhi bephumile. Mose sithetha nomcimbi onokwenza nabantu bokufika usuku olukhulu i-30 zikaJuni ibirthday yami nendlela nje kumele bahamba ngayo hayi ke sibese siqedisana nje nezezinye ngapha eNigeria ba frustrated kula embassy yabo yaseNigeria but ke bukuhamba bayalungiselela nje ukuhamba qha bafile into yoba la process bafile ngathi slowly. Hayi ke Ghana shem yazi Ghana ba decent na uyeke basamana nje nathi sinqubana nje nabo but nje ugovernment wakwela cala very decent uzihloniphe nyani futhi akafuni nje into yoba kube huqona neflag yakhe phansi. Hayi ke asibuyeni kwelicala laseMalawi. Ekuseni bafethu ndenze into I covered indaba yaseSherwood phansi kwaba abantu baseMalawi abapha eSherwood nanamagama engiwakhipha yathi bafethu la nto yafuna into government ayiwoye ayijonge because izaba nabo ubungozi. Hayi ke I mentioned few things like even if ayikho safe even for abantu abahlala phansi thina ama South Africans ahlala kula Sherwood lana anje kuwa hygiene daveza ezinye izinto zoba kuthwaso khona nje vela sebetetile nje kwaba baseMalawi because nje yayibona mos bafethu namhlanje bese belahlela amatye emapoliseni wethu qha I think research akangabahlekelwe ncama akangabayenza research leya iprovince kaGeneral Nhlanhla Mkhwanasi amapolisa wangapha awadlali ngala dumena ngokuthuma uphuthu so ngathi nje bangakhawuleze bacekisa into yoba hayi iprovincial commission yangapha ya akayonsango akabhena. Bafethu bathe bayizama nje lonto yabonyana nje akubanga kudala haye zethu sabafaka ama grenade sabafaka igas sabafaka ama rubber bullet zathi not up buzani insusa yini ngendlela esendiva ngayo apparently njengoba bebhizi ingathi ziyi-2 iprocess eziqhubya pha kuqhubya iprocess ye-repatriation kuqhubya iprocess yokuba deporter i-deportation so repatriator it is when ugovernment wakhona naye ngenelela ekhipha naye esandleni epokotweni esithi nazi ibhasi bethi so abazabe zahanjiswa zizito zikagovernment abo bazohamba masibize ngeprocess okuthiwa into yi-repatriation because ngugovernment ongenelelayo ngugovernment obhatala yonke into ithi government so kunalo process leyo kube khona enye process ethetha nge-deportation yona ke iyanyanzela into yoba mabaprocesswe ngendlela egqitha even yana kuyangenelela no Home Affairs ke ngokungapha kumele I think nasecourt basiwe nasezicourt yonke lonto leyo andikho noba kuthiwe kusiwe abasezicourt noba bebe namatyala abanye bathi xa bebaprocessa bafile into ingathi lona unetyala andivanga nje ncam xa beke interviewer umuntu beke isixelela into yoba kwenzeke ntoni phaso udumisho lusuke phi. Hayi ke yavela into etsho into kwamele into basiwe court so ingathi bathe xa bethathwa befawe ingathi kwiveni le yase Home Affairs kulapha abantu baseMalawi khona baye baphakama khona baba nodlame ngongathi abantu babo bayabanjwa basiwa apha abantu babo kwathi lapho nje kuye waba khona nje lonto lo commotion leyo so ivele apho lonto leyo. Hayi ke bafethu abethu abadlalanga nje badile nabo same time so ngathi nje bayifumene nje message abazuyiphinda lanto la because ndinayo into ethi i-injuries zikhona zona because imibhobho le
ibijonge ebantwini xa bokududula ngama-rubber bullets ngaphezulu ama-grenades la alahlelwe khona ngapha ebantwini. Phofu ke ndikhona lapho ndithe xa ndikhoshona ikhemera ibale ngespidi kwangathi nje nalo ngathi usendleleni nje uyoteta uteta like she's on her way to give birth because already sebeqalile vele ukumane beteta kulaa ndawo leyana. So yakhona nento ethi even i-priority court sebeyinikezela i-priority court ezathi phushane nalo mcimbi lowo. So i-deportation yona ifuna lonke le process engathi inde of which ngapha ne-repatriation but ke ngoku i-repatriation lena ingathi izaba nomndelele njengathi uthile because bafethu kusankazathwa ngapha ingathi nje iseselicima indaba yakhona ingathi ezi azikho ncam kwelicala noBushiri besebekhwaziwe uba enyabo bebekhwaza kwako ngababona abantu babo ninini ngebedelela besithi bona bafuna ukundiza phezulu emoyeni. Kutheni ngamazwe ngabona ngabatheni bona abahamba phezulu bona bezabe beququthekiswa ngebhasi nani phi ngoba kwalapha kusankazathwa kusacelana nama-donation amalizwe. Andiyazi nje bafethu ithini into but nje that's more or less what this is about. And laa nto leyana ne ndithanda into yoba iqale kwenzeka phi KZN because bazakwazi ukuyimaneyja phi eKZN unlike into yoba kwenye iprovince ngahle masithi umzekelo kwezezinye ngahle ipremier ngeseyivelile ipremier ifike ithethe inqandi yaphi inqanda khona ithini nje bafune nje ungenelela nje ngendlela nje engaqondakali ngaphaya ugovernment wangaphaya uculula ngo-J1 nabantu bakwela cala. So nje bakhethe iprovince erong kwenza laa nto leya but ke ndithanda into yoba njengoba bemane bematsha besiya obhuti bethu beqhukuluza nakwezinye indawo hayi bafethu mabaqhubeke nje baqhukuluza ziya zivutshwa. Hayi ke umsebenzi nje wethu bomama oyini ndiyanicela bodadewethu ningabakwatisi hle mabanikezwe noba yintoni nje abayifunayo. Ndiyayazi into yoba right now nibhizi nithi Jonas batheli bangathangani. Hey bafethu khange niwoya Jonas benu kwangoku laa nto leya futhi i-distraction ledlalwe ngoku. Look at the timing nje wayebengayidlalanga after befuna not ngoku bomeka le Netflix igcinile then Jonas abo bavele ngoku badinga ubushushu ukwenzela into yoba bathi bevuka bavuke noko benamandla okuvuka behamba besiya pha emsebenzini. So bobhuti bethu nje silapha emva kwenu sithi nje hayi sinijongile siya-appreciate siyabonga and angeke ivale ndingakange ndithi nje ephondweni ni-ready na ngoba ikhona into eridelwayo. Hayi bathi nje ngaphaya uround 2 usendleleni linga njakange ndinihlebele kudwa round 2 ngapha hayi ke liyobuya ngenkani selokho bethwile. Good afternoon, Stephen. Well, there was quite a bit of chaos, but at this particular point, the situation is a bit calm now. There's, I believe, even just behind me, we saw police arriving shortly, but we also know that the police are also here for a different reason. We are going to talk to the provincial manager from the Home Affairs Department, but before we get into that conversation, I want us to have a listen to what actually transpired or the reasons that we were given in terms of why we saw that chaos break out. The chaos which is happening here, it's a misunderstanding. When my fellow guys, when they see the people are being loaded in the Home Affairs van, they were thinking now they are getting arrested because they wanted to know where they are going. So when we coming so to find clarity with the Home Affairs when they started to fight. So as they were fighting now, I couldn't explain anything. Some, to me, they are taking advantage. I have to be honest. Because now some, they just say, it's free buses, let me just go there. So to say honestly speaking, some they just coming for free buses. Back to back. So as you heard from that conversation, Adam Ali does state that there was misinformation regarding one of the Malawian nationals being arrested. But I'm going to bring in now the provincial manager, Cyril Mncwabe, who's going to elaborate on that point. We're hearing that the reason why there was so much chaos and tensions, there was someone that was allegedly arrested. Maybe just to clarify for us, I know there was a Home Affairs van that was also involved in the matter. Good afternoon to yourself and the viewers. What actually happened in the morning, we were supposed to be taking some of the people that are supposed to appear before the court as part of compliance to the Immigration Act that requires that anybody that needs to be deported
needs to appear before the magistrate and be confirmed for deportation. So as we were loading using our own vehicles from Home Affairs, people thought that these people were being arrested and taken to Lindela, which is our repatriation center in Johannesburg. So there was that misinformation on the side maybe of the Malawians, because the matter had been discussed and agreed to in terms of the approach yesterday, that there will be people taken to the court for confirmation before they can be loaded into the buses that must leave for Malawi. Maybe just to explain to us why some are being repatriated and why some are being deported. Let me try and explain why we're running a dual process, as we want to know. We're running a dual process because when you're going to do a repatriation is solely supposed to be funded by the government of the country where these people come from. So which means we are relying upon the Malawians to provide transport for the people. And there has been very slow progress from their side in terms of acquiring buses, necessary buses to come and take the people out. Then here in South Africa, the directive was that if the government of South Africa has got to come in and assist with this whole process, we cannot use the money of the South African government to do repatriation. Only thing we can do is to do a deportation. That is why when you go with the route of deportation, you've got to take people to the court, and that is what we are currently busy with. So just to understand, are we now saying that the South African government is somewhat now involved in terms of funding this process? Because initially it was stated that it was the Malawian I beg your pardon, the Malawian government. Yes, the government has already made a decision for us to also implement deportation, which is a process that is solely funded by the government. And it's a responsibility of the Department of Home Affairs to ensure that every person that needs to be taken out of the country through our processes we've got to get that kind of a confirmation by the magistrate. That's why I say we are currently running these two processes, because the slow movement of the Malawi government in terms of ensuring that enough buses are coming to take the citizens of Malawi out. That's Cyril Mncwabe there, the provincial manager of Home Affairs in the province of KZN. I just want to show you what's happening here, Stephen. Much activity, of course, from police. We are told that, in fact, this area is now going to be cordoned off. They are now trying to control the earlier on. We're hearing that there are people that will definitely be moved now to a different camp.